Kardom don marli, neli puthot neli methang a-channel along ako chevang thulo. Si kachevang alamthe abang lapulo, pini neli labangso video nangtum aphan nangpaklangji abang ke neli YouTube live video si vangsi nangtum kadokave aphan nangpaklang ponpo pulo, sitame net abang problem the-o don marli dak ho. Amatsi neli nangpaklang pon thekthedet lo, malomso neli vanglo, amatsi net abang memepin lo puyo, amatsi neli ako chethan thupetlo. Amatsi ako puthot pini labangso video nangtum aphan nangpaklang ponji ning hang abang ke lahelo. Dak det le lapuson a-program kapinchong lapu kali. La pirthe adang Christian akhei do-an ke pini ke Palm Sunday pu di, labangso Palm Sunday a-program abang ke talon laplo, Hosanna pu di si. Alamthe abang ke Palm Sunday pu kopiloma pulo tangte malomso aphi neli inut bak aphan hedi arjupo, angton mane masapso apor pen nangtum aphan klardak nangpachinipo. Lasi non abang ke labangso Palm Sunday konatsi demand ponlo ma pulo tangte ladak Rongtharve, la Silonijan arai lo, Rongtharve non abang ke dak Jilangso si mondoli kep atum ladak si demand ponlo. Lapen alamthe abang ke la mondoli atum abang mondoli throksi dolo, lapen fellowship atum abang ke kethom dolo. La mondoli throksi lapen fellowship kethom atum si labangso ajai mek abang ke pini klem ponlo. Lasi non a-program abang pangchenglo, lapen botor ta papu ta bako ke me-o-e, lapen non abang ke arni ta keso, jelapu arni ta keso, tomon ta kethe, sitame la kedo-an ason sitame hedi, don marli kelang abang nanglatum nangpepleng dunnon, lapen nangpejut dunnon, neli angton isi isi pen hedi nangpaklang pon thupai mepo. Lasi jongsi labangso a-channel aphan nanglatum ning kangsam do, lapen langmesen pulo tangte neli channel aphan kanghon pen nangcherap dun thunon, like, comment, share lapen neli channel aphan nang subscribe pen nangcherap dun ik tha don marli. To tangte neli labangso Palm Sunday a-program aphuthak si neli isi isi pen neli ako nangpaklang ponpo. Ladak abang ke borop si kejor, borop ice cream. Kanan miyong tela, seka kep kep di. Seka kep. Lake seka pho, lake seka kep, lason abang. Chongding jong atum abang seka kep, latum abang seka pho. Kapu ke dak ke borop. Ake ardo ki kedo kelok do. Anke hala pura do ho lake. Pura do lapu kecho lo, hapu ta kecho group, ho lahai ta kecho group, tot prong prak lo ho lake. Ke ho ladak anglum thepik ho lake. Adhe kenam, adhe kecho, adhe kedam, adhe kevang, adhe keri jo. Dopik lake field lo. Okay. Neli ke pini ke lung lung, ini kali kami iyi. Tetap thang chidun. abang ke program dobom plengpo dodol seta hedi. Lapu ice cream, borop kejor, chana kejor. Ekdom lapu na di. Bang bang omun nak neli nangpaklang bade. Yo, yo, lapuson len, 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 len lake. Borop kenam, chana kenam, lason atum penak. Yo. Lake moi tivan mati ha. Ik thu et ako non ke chevan thu lo. Yo. Dopik. Papleng thulo non ye. Ha. Thala pi borop lo cha kelok ma ke-ik ma ke-er ma. Ice cream ko, ice cream. Ice cream. Oh. ये कितना है? 1 cup. 5 रुपया। 10 रुपये। 10 रुपया। इतना छोटा। पहले तो 5 रुपया और अभी तो ओ, अभी तो दुनिया कहाँ से कहाँ चला गया आप। और मसाला भी कम दिया है ना। मसाला कम नहीं देगा। तो देखो, देखो। कम नहीं देगा, ये तो बनाने में बहुत कष्ट हो। जितना Khayang, khayang, ma bang bona, oi, oi, polo, ta chomesen bang chohol ke ja. Uila. Pu anong the apa, pu aboi pen arjap chipna. Jakong theno, Hemphu aboi ajakong. Hello. Arnam ardom na. Kanghon lapen kangjinso kethe parpik netum ardom. Jisu amen pensi nang ardomlo. Amen. Choro peklo itum pastor aphan. Kadokave Arnam ahirjume nangkehang pidun pen apotsi. Non ke itum mei kepratlo, mo pen kaparju tang ason athaksi, kesik tang. Arni ta ingsam jinjin, amei ta kachekaklo, non abang ke ekdom jodon marli. Langmepik, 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 jo monit dopik an. Ke non abang ke labangso la mondoli throksi lapen fellowship kethom alangtum chingrumpet pen ladak non kachetong armu dopik mati di ha. Labangso kachetong armu dopik apotsi la kevang atum an aphan tame pangkrangling pangkrangling si dam padamji pulo, non abang ke kecho kejun ason kethik pi, non abang ke choran an nanlo. Kachotelo tangte methang methang hem chedam thureppo. Non abang ke an kecho ma sap sulang dun sinang de, ko-an armu ong ma, koson design pensi di an kecho, an kecho dengdun ma. Dei langmepik jo. Sabta jhamela dei. An kebak, o kebak, an kebak. An kecho, an kecho dei. Arve ta kejang, arve ta kejang, arve ta kejang. Arve ta kejang, arve ta kejang, arve ta kejang. An ta kecho dei, jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Arve ta ketheso kalilo. An ta kecho dei alen keding soso le jo, hap ta do, ta do, jo, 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 jo. Adhe ke hem arlo sudah, adhe ke kedampo jo, nilo sudah kedampo jo, ha jo. Jo non abang ke pini pudap pen neli nangkethan nangkepachini labangso alamthe pini ke Palm Sunday pulo, labangso Palm Sunday ajai mek abang ke pudap pen non an non abang ke keplenglo. Apotsi Palm Sunday pu ke pini non nelitum dak kedo o jo dopik armu. Anke non ajai mek ta kechunlo. Si nelitum dele labangso ajai mek keklem kali, lapen isong song ni vele keklem kali, labangso pirthe along kedo-an akhei arat atum tame, lapuson Christian akhei atum abang ke labangso ajai mek ke archo ponlo, peman ponlo. Lasi Palm Sunday pu alamthe lapu sar do jo. Lasi alangli labangso Palm Sunday pu alamthe ithevet masapso klardak pen kepachini aphansi neli nanglitum angno nangvanpilo, lasi kadokave donrap atum nanglitum arjudun tha. Palm Sunday pu ke itum langdamlo pulo tangte Jisu Khristo anong kethe pen Jerusalem kedam un ahut halabangso sutuli arvo ot pon kre pensi alanglitum damlo, laso apotsi Palm pu ke sutuli arvo. Ilitum Arleng alam pen ke sutuli abom kuru pule pudet sitame chori. Lasi Palm Sunday lake Hemphu Jisu Khristo pirthe athak kedo un ahut alangli sangho atum pen, alangli along arat ke-ongdung atum pen anong kethe pen ha Jerusalem kedam labangso aphansi Palm Sunday. Okay, sir, thank you, chorolo. Nangliphan ta, anke non abang ke donrap atum kadokave sitame kelang abang paplenglo pusi neli ning thelo pen nanglitum kadokave kelang rat atum anta chorolo puthot next a video, next a vlog along le ako chetongthu nang, bye bye.